siyathathela ithuba khona abathulisa nababasana kakhulu bani kunye nathi. Siyaxolisa kakhulu ngedelay bekhoyo. Umshumayeli wethu bezawushumayela elilizwi lesibili lithi namhlanje nizoba nawe kade iskabawo. Uye wehlulwa inetwork kwindawo yakuyo akade wakwazi ukuconnecta live. Ngoku ke uzophinda abuye uSisilihle Mabulawa angene. So ngicela njengoba silapha emnqamlezweni uYesu sesitshilo ubana apha emnqamlezweni ubophe okanye ubethelelwe ngezi-criminals zimbini. Kukhona amabhadi amabini apha emnqamlezweni abotshelelwe kanye nawo. Na lithi ilizwi lenkosi njengoba bebotshiwe nje apha, elinye lamabhada lathetha amazwi lisithi enenuba unguye unyana kaThixo zisindise, usisindise kanye nathi. uYesu athi engekaphenduli kodwa ibhada lesibini libe namazwi eliwathethayo libhekisa kwibhada elilithethe kuqala. Naxa ethetha abantu yi-conversation phakathi kwabo bobabini. uYesu lo kuthethwa ngaye bathetha naye ulapha but abamfakanga bayaphendulana. Lithi elinye awazi na uba sithi aba banetyala apha na banento abayaziyo uba ngxaki ngamabhada apha uYesu akanatyala. Unento emtyhilekeleyo elibhada latyhilekela into ibifihlakele kwaba bantu balapha bonke. Wanento engathi yikumkani le esibotshwe nayo apha, okanye unento ethi lo mntu bekungafanelekanga uba ulapha phakathi kwethu. Uthi selethethe lo mazwi abhekise kuYesu uthi Yesu xa ungena kukumkanini uthi uzundikhumbule. Ibhada lithatha la mazwi alinayo into eli-understandayo uba nguThixo uqobo lo lithetha nayo, kodwa unayo into ethi lo mntu ume apha akafanelekanga uba ubotshwe nathi. Lo mntu ubethelele wanjena apha akafanelekanga ukuba ubotshwe kanye nathi. Kodwa ndifuna siye kwimpendulo kaYesu. uYesu uyivile into abayithethayo, uyivile yonke into nangexesha amdifendayo atshoyo uba lo akafanelekanga. Kodwa uYesu wonganyelwa yinceba. uYesu kukho ababulali phakathi kwakhe, kukho abantu abangamfuniyo, kodwa yamongamela inceba esemnqamlezweni. Uthi namhlanje nobe nala mazwi owathethileyo ukuba uzundikhumbule abekho olunye usuku. Uthi namhlanje for the grace of the Lord ayithathi ntsuku zingaphi. Inceba kaThixo ayithi ngenye imini kodwa ithi namhlanje. Ngenxa yomthandazo asele wenzile, ngenxa yamaseyivumelene noThixo uba Thixo xolela aba bantu. Na unento entliziyweni yakhe ethi ukuba lo mntu ezivuma izono zakhe. Uyalibona ibhada liyazazi kakuhle uba bendingafanelekanga noba ndibotshwe naye lo mntu. Izono zalo liyazazi kakuhle uba uyafa ngenxa yazo, kodwa noba kunjalo uthi Yesu ndikhumbule. uYesu uphendula ibhada ingathi uthi le nto ifelayo selibethe
okanye Yesu xa uphakathi kotata wakho uze undikhumbule undazi uba ndinelabhatha undazi uba ndingulomoni ndinguye ngoba uYesu into yencema ayiqalanga apha uyivelisa kakuhle ebekhe waxolela intombazana okanye uxolele umama wayehleklezile esaziwa ephethele izono zakhe kodwa uYesu wathi andikugwemi hamba ungaphinde wone indala le nto kaYesu yokuxolela kwezono wabantu ukhe wayixolela indoda eyayigula ineminyaka seligula abantu bayibize ngamagama kodwa yathi yakuziswa iziswa kuyo uYesu lana nto ayithetha kule ndoda wathi zona zakho zona zodwa zixolele ngoba sisemnqamlezweni ze namhlanje kungenxa yezono isono esagubungela ihlabathi lonke isono esafumana mna nam nawe uthi uPawulos xa ethethayo bonile bonke basilele luzukwane likaThixo kuyabonakala ngesono sika-Adamu kwaqhamla thina sonke ngenxa yaloo nto uthi xa ethetha Yesu uthi namhlanje izono zakho zixolelwe bhatandini noba ubonile uThixo kodwa namhlanje izono zakho zixolelwe inguthi khululeka bhatha ndizothi nakuwe kwisono ubusenzile ngokuvuma umntu uKristu Yesu ngokuzizisa kuye uthi ndinguyelo andizazi uba ndikone ngantoni andazi intoni endiyenzileyo kuye kodwa bawo ndixolele bendingaqondanga bendingazi kodwa xa njalo uyothi namhlanje liyothi litshonela namhlanje ube nawe ubalelwe eluthondweni likaThixo ube lakho igama libhaliwe kumagama bonke. Namhlanje nzoba nawe paradesi kaBawo. Namhlanje nzoba nawe paradesi kaBawo. Siyabulela kakhulu kusisi le ngelelizwe asiphelo nasingalibasanga abathandekayo. Icela siyeni kwincwadi kaYohane siyofunda elinye ilizwe lilandela eli. Ngicela ke oyifumene asifundele. Incwadi kaJohane. Siyafunda incwadi kaYohane chapter 19. Yes. Verse 26. Yes. Ifundeka ngohlobo. When Jesus therefore saw his mother Yes. and the disciple whom he loved standing by, he said to his mother, Woman, behold your son. Verse 27. Then he said to the disciple, Behold your mother. And from that hour, that disciple took her to his own home. Yes. Ithi ke iBhayibheli bathandeka kwelizwe silifumeneyo kwakume ngasemnqamlezweni. Kukhona abantu baninzi babekhona emnqamlezweni kodwa kwenzekile ithi iBhayibheli kwakumeke ngasemnqamlezweni kaYesu unina nomsakwabo noMaria uKloyapha noMaria wasemagadala. Verse 26. Ithi ngo verse 26 apha eSixhoseni uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi ebemthanda athi kuye nina mfazi nanko unyana wakho anduluke aye kunyana athi nyana nanko mama wakho adibanisa ababantu babenu Yesu. iBhayibheli ke ayivezanga uba kubani lo nyana ebethandwa kodwa ndiyabawela siqale apho siyicacise kakuhle okokuba lo nyana kuthethwa ngaye nguJohane umpostile unyana Yakobi. Ke ngoku iBhayibheli xa ebhala uJohane ebhala lencwadi akafunanga usiveze identity yakhe because ebenento ethi igama lakhe ngase lingaphakami kuphakame igama lika Yesu yedwa. Ngoku ke ngokabhala apha le ndawo uyifihla ngesibomu into yoba ungubani yena uthi nanku lanyana ebethandwa utsho ke
xa uYesu ebamtheka ebajonga wabona phakathi kwabo uba kukhona unyana okhoyo. Mamela ke ndiyithethe kakuhle lento siyibone kakuhle uba why uJohn namhlanje ezoba nenhlahla noba why uJohn namhlanje azobizwa njengoba ngunyana ofanele uba ahambe nomele. Kungoba bonke abafundi bonke abantu bebehamba noYesu abasekho. oPetros babalekile, oAndrea babalekile, oPetros babalekile, bonke abantu bebethembakele bekukunyo 12 abasekho ecaleni moYesu. Ngoba ithi iBhayibhili ngelixesha umfundi awathi uYesu xa ejonge ebantwini wamfumanise khona ngulo wayemthanda, ngulo Johane sithetha ngaye. Waye abanye uYesu angaqondakaliyo bathandekayo ngoba ndiyayazi sinendlela uYesu esimazi ngayo, sinendlela uYesu esimbona ngayo. Kodwa ngelixesha elinzima uYesu onamandla, uYesu okhe wahamba phezu kolwandle, uYesu okhe wathulisa imimoya, uYesu okhe wathulisa uqhwithelo, uYesu okhe wavusa uLazaro kwelabafileyo, uYesu okhe wakhupha amadimoni kwindoda eyayihlala amangcwabeni. Lo Yesu unamandla. Abafundi bathi no, ayiguye losimaziyo, asimaziyo uYesu akanalenge emthini angenzito namandla akhe. Ithi iBhayibhili babaleka confused xa uYesu ejonga nanku umfundi. Kukhona indoda ethembakele engathi namhlanje kungakhona abafundi abanjengoJohane abathi noba sesingayazi bakwenzekani, noba sekubonakala ingathi akanamandla, noba sekubonakala ingathi inhlekisa, noba sehamba ngazele ngemthini wehlazo, kodwa ndizohlala ndilinda amazwi awathethayo. Ithi iBhayibhili waphinda wabona umamakhe. Xa ebona umamakhe ithi iBhayibhili wathi kumama wakhe, mama nanku nyana. Emveni koko etshilo wajika wajonga kunyana wathi, nyana nanku mama. Emveni koko ithi iBhayibhili emveni koko uJohn wamthatha wahamba naye. Hayi amen. Wamthatha abathandekayo wahamba naye. Emveni kwalo mazwi nansi ke into endifuna siyithethe ngalamazwi, because ekuqalekeni uYesu in fact uThixo udibanisa uAdam noEva, indoda nomfazi kuphuma umtshato. But kukhona into enzima ngale verse because kudibana unyana nomama. Andiyazi uba kuzophuma ntoni noba yintoni sizathu soba kudibana aba bantu. Kodwa ke masijonge nansi into. uJohn ngumfundi ebesondele kuYesu, ngumfundi uYesu amnikeze athethileyo naye, ngumfundi amxeleleyo izinto ezinkulu, ngumfundi amnikeze izitshilelo, ngumfundi amxelela izinto ezingaziwayo ngabanye abantu. Akukho nto angamxelelanga yona, akukho nto angamvezelanga yona uJohn lo. But khona into enzekayo ngale verse. Njengoba uJohn ehleli kule ndawo, kungoba uJohn yena wayikhilekela ukuba uYesu ngubani. Emveni koba ekhilekele wathi ndizawuhlala ngoba ndiyamazi, ndizohlala ngenxa yamandla akhe, kodwa ndizohlala kuba ndimazi. uMary kudala ekhaya. Xa sinocinga ngoMary, uMary ngulo wayeyintombi wangenwa ngumoya oyingcwele wafumana umntwana. Emveni komoya oyingcwele emfukamele wafumana umntwana ogama lingesi, kwahlekiswa ngaye. uMary kudala ethwele ihlazo, uMary beselevuya esithi lo mntu mna lo ndandihlekwa ngabantu ngenxa yobathi intombi ekhulelweyo. Namhlanje ndifuna unibonisa lo Yesu ndandimkhulelwe nguye lona ujika amanza abayiwayini ekana, nguye lona uvula imfama amehlo. But kwesi story uYesu wakhe ebeqhayisa ngaye nankwesifa. uMary uxaki uthi ndizawushiyeka nabani, ndizawuphinda ndithini ebantwini. Kudala ndagezelwa, kudala ndajongelwa phansi, kudala ndenziwe into engento ngenxa yalo Yesu. Ndinepain ngenxa yalo Yesu, ndinehlazo ngenxa yalo Yesu. Yonke into embi ndiyivile ngenxa yalo Yesu. Yintoni ngoku wasemnqamlezweni? Yehova ubundithembisile wathi ndisikelelwe. Uyazibuza uMary, ingaba kukusikelelwa na oku? Ingaba yintsikelelo nalena ndijongene naye? Bili kuthe kusenjalo wathi nankonyana uMary. Ndifuna siyibambeke le ndawo bathandeka, siyijonge situation kaMary.
uMary ngowepain, unyana ngowesitshilelo. Unyana uYesu wakhona ngamxelelanga yona, uMary ngowepain. uMary okwayexelwe nguThixo uba nimthi igama lakhe elokuba nguYesu ngoba uzawasindisa amaIsrayeli. Khanga besatsho uThixo ubuzoyolenga emthini. Ithi ke ngoku iBhayibheli badibana. Nanso lento lifuna sithandaze ngayo noba sivale ngayo noba ndisuke phambi kwenu ngiyithethile. Apha uYesu udibanisa ipain kunye nesitshilelo. Udibanisa umuntu onenhlungu, emdibanisa nonyana onikezwe izinto zikaThixo. Sikhumbula uJohn ngulo ubhale lencwadi, ngulo uthe kuqalekeni ulizwi wayekhona. Ingathi ngoku ahamba naye uMary athi Mary masambe. uMary ekhale sithi nilahlekelwe andisenanyana. Ingathi uJohn uthi masambe Mary mamela ndixelele. Wayendixelele wathi ngesuku lwesithathu. Ngesuku lwesithathu ungabi nawari Mary, ungabi sanikeza uYesu wayeyazi wayesithi noma ndikho kodwa uJohane ukhona. Ingathi uYesu uthi noma ndisekho mama kodwa yonke into endiyaziyo, yonke into endinayo, onke usikhilelo endisinaso sinikezile unyana uJohane. Uthi xa ehamba nawe uthi mama ungabe sazibulala, ungabe sanikezela ngesuku lesithathu. Liyazi isuku lesithathu mama ebethethile wathi kunje ngengqolo wefoko phansi omhlaba kanti bhela phansi omhlaba nje ungabi nawa ngasuku lesithathu. Wangathi uyamkhuthaza. Mamela ke into elifuna sivale ngayo. Yinto bemveni bemkhuthazile. Wathetha amazwi wathi ungabi nawa akafanga ulele. So uYesu xa edibanisa uMary noJohn wayedibanisa ipain nesitshilelo. Ndifuna ukuthi kuloo ndawo kuyo ingathi noba ungabe uvuza igazi, noba udiscourage kangakanani, noba uyopha kodwa ungalibali sikhona isitshilelo. Akafanga abathandekayo, akaphelanga. uYesu uziduplicate, mninzi uYesu. Ungancama, unganikezeli. Ndifuna noba uhamba phi, noba ungumama, noba ungutata, kodwa uhamba unayo unyana, uhamba unaso isitshilelo, noba uva intlungu uchilekelwe, noba uyakhala kodwa ukhala unesitshilelo, noba uyabethakala kodwa ubethakala unesitshilelo, noba uyapha ulenge emthini njengoYesu kodwa ulenge emthini unaso isitshilelo. Sizawudlula ke bathandekayo siye kwilizwe elilandelayo. Ungabi nawari, ungabi nawari, hamba nje ngoMary noJohane. Uthi ndiyahamba ndivuza igazi, ndihamba ndidiscourage, ndihamba ndiphelele, kodwa njengoba ndiphelele nje ndihamba nayo uYohane, ndihamba naso isitshilelo sam. Becinga usathana udebile kodwa ndinaso isitshilelo. Sithathe ithuba ke sibulele bathandekayo. Singoku siya kwilizwi lesine elifumaneka kwincwadi kaMark chapter 15 verse 33. Elo lithi eli lamasabatha. Elo sifundele bhuti. Siyafunda ke kwincwadi kaMarko chapter 15 kala verse 33. Now when the 6th hour there was a darkness over the whole land until the 9th hour. And at the 9th hour Jesus cried with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which is translated, my God, why have you forsaken me? Eli lizwi bathandekayo, eli lizwi kuthiwa uYesu wathi xa kuya kwixa lesithandathu wadanduluka eli Eloi, Eloi lama sabachthani. Mathaba icacisayo, Thixo wam, undishiya ngani na? Ethetha lamazwi nje uYesu kwabakho iconfusion after he had said that. Abantu ababemamele iJews and the Gentiles ezazikhona zabhideka ngalombuzo lona. They were confused lokubana lo mntu lona ngabuthini na, ukuthi waxa ithetha enye yeGentiles yathi inoba ubiza umprofeti Eliya, inoba ubiza kumprofeti Eliya uthi makazomthoba. Emveni koba bebhidekile ngoba eli lizwi made a confusion. Kule confusion lena yayingathi uThixo apho okanye uYesu uthi uhluliwe kuYesu, ubahlulwe phakathi. It was one of the things yamenza inobana babhideka abantu.
kodwa xa siyijonga ngelixa uYesu wayengohlulwanga kuThixo. It means that Trinity was never separated. uYesu wayesekuye uThixo nangona ekhala ngoba iTrinity is the oneness of God. uThixo akakwazi ukuhlukana kuYesu. noYesu ubuye ekhala wayebuza lo mbuzo lona yayingumbuzo kuThixo. umbuzo ophethe ukuthi uYesu wayenayo impendulo ngoba kaloku bathandekayo uThixo noYesu banye. awukwazi uYesu abuze umbuzo ngoba impendulo xa kaThixo izobebhekisa kuthi noYesu beseleyazi ngoba ingqondo yabo inye ethetha njengexesha bakwingqondo nye kodwa uthetha noThixo ubuza umbuzo kuThixo. wathi Eloi lama sabachthani, Thixo wam ndishiya ngani na? lo mbuzo lona wawubaxakile abantu, wawubabhidizile abantu ngeyiconflict. kanti ndakubona into yobana ke mna ke ndakhumbula into yobana uThixo angeke ohlulakale ngoba kaloku ithi incwadi kaJohane chapter 1 verse number 1 ekuqalekeni ulizwi wayekhona, ulizwi lowo wayekuThixo, ulizwi lowo wayenguThixo ngoba iTrinity will never be separated. In other words, uThixo noYesu angeke bohlukane, babesebe kunye nangoku wayesesiphambanweni ngoba ithilo xa ithetha incwadi yeKorinto ya2 Corinthians verse 5 chapter 5 verse 19 ithi xa ethetha God was with Christ reconciling the world in himself. ebabuyisela abantu nje uYesu wayekuThixo, ebabuyisela nje abantu nje ebeqolanisa noThixo wayengekohlukani noThixo, babesebe banye, babesabambene. kuthi ukuthi ngelo xesha uYesu akhalayo akakohlukani noThixo kodwa babambene basebanye. into ayisenzeka lapha ngexesha uYesu wayeva inhlungu zomhlaba because sikhumbula kakuhle uYesu he was 100% God and 100% human. ngelixesha ekhala nje uva inhlungu zenyama, uva inhlungu zokubethwa awunothi na uziva ngumuntu, uva inhlungu ezivuka nangubani na ngoba ngelixesha kwakunyanzelekile abasenyameni ngoba ithi incwadi yamaRoma chapter 8 verse number 3 xa ithetha ithi umthetho kaMoses awuzange ukwazi ukusindisa engazange ukwazi usikhupha esonweni kodwa uThixo wenza into yohlula umthetho, wathatha unyana wakhe wamthumelela esenyameni. kwakunyanzelekile uYesu eze inyama, xa efika enyameni waqolelanisa abantu izono, wahlala wangumuntu njengamnawe. kwanyanzeleka ke xa ebethelele uYesu abethelele esenyameni ukuze isono esi asohlule esenyameni ngoba isono sasohlula umuntu esenyameni. wafika ngexesha kunomthetho uYesu, wafika ngexesha abantu babanjwa umthetho kaMoses, umthetho lo ongakwazi ukuxolelanisa kodwa wathumela unyana wakhe wamthumelela esenyameni. xa efika uYesu ebethelelwe, ubethelele kunye noThixo, ethetha lamazwi nje kungoba uva inhlungu zomhlaba, ethetha lamazwi nje kungoba uva isikhombane sokubethelelwa ngoba uYesu wayesenyameni. wayekwazi uYesu into yobana azehlule azenze uThixo, wayekwazi into yobana uYesu asitshintshe azenze uThixo asuke enyameni kodwa ngenxa yecebo kwakufuneka lizalisekile, ngenxa ngento yathethwayo okwakunyanzeleka into yobana ebethelelwe, kwanyanzeleka nyamezele, kwanyanzeleka konyamezele umbetho njengoba ithi incwadi yePhilippians ithi yena uYesu lona he humbled himself. It's because of the obedience to the Father. kwanyanzeleka sithobe anyamezele ukuhlazwa, kwanyanzeleka sithobe anyamezele inhlungu ngoba abantu babehlutshwa zinhlungu besenyameni. wayesenzela into yokubana mna nawe xa sikhona sifumana zinhlungu emhlabeni singathethi sithi uYesu lona wazohlule kumoya, singathethi sithi uYesu lona wazohlula enguThixo kodwa uYesu wazohlula inhlungu esenyameni. kwanyanzeleka bengumuntu, kwanyanzeleka kwanyamezela ukubethelelwa engumuntu ngoba thinaba xa sihlangana nenhlungu sihlangana nenhlungu ezabethelelwayo, sihlangana nenhlungu ezeyiswayo.
ithi xa ithetha ke ngokuncwadi kaIsaiah chapter 53 verse number 4 and 5 ithi bethe bafana libethe ukuthi lobethelelwa kuye inhlungu esasifana sidibene nazo zafumana yena ithi xa ithetha thina sasiba ngobandezeleyo kanti kulona kaThixo ngoba kaloku yena uYesu lona wanyamezela olubethelelo ithi incwadi kaIsaiah 53 verse number 10 it pleased the Lord for him to be crushed ukuze thina sikwazi bana sikhule ukuze thina sikwazi danke ngokithini lethu ithi mina nawe simele sinyamezele sivaleleke kangakanani no matter what are we going through uYesu wasithoba in Philippians chapter 2 verse number 8 wasithoba wazenza umuntu wanyamezela ubuhlungu wanyamezela inhlungu ngenxa yobana kunyanzelekile icebo lizaliseke ngenxa yobana kunyanzelekile uba namsiphume esishonweni ngenxa yobana kunyanzelekile abantu basinde wasithoba ingabona thina namhlanje kufuneka sinyamezele ngoba ithi incwadi wena shaya singxaki ngoba sivale nje uya stressed sivalelekile nje le corona sicake ibandla yabethakala abanye bathi ngoba